angang fattabadu thaimei ni hek thokhibaga mahaki hanagi akiba fanglaba sakram aduda khangan hanjankhri aduga mamit arawbadu maike shin matungna kadugi akoibada koyeng yinga i mamit iraw laudana masiladuda ki haidana no i adubu thangnaba mikupta phamungdugi kankhal chekokta fallaungna songkhatkhri aduga kankhal chekok ado thok noma i ashumna kankhal chekok ado free haina nomlakpasida ashomda angangi sanabani haidana lawbu thokhiba thaimei ado manakongda tari karino karima kholno tari basidi masi aiki kadani oh ayamukta sangagi yengugi asi haidana thaimei ado makuta angange sapot ama pairega pra mahaki kada sensila i adubu mahaki ka asida kanasu leibagi mami uramdi karimata mapukaidna dumak leirami angang macha aduna hanagi matawgum makhut masado haiduna phamung adugi mayaida topak tasilaga leibado uri thaimei ado prep changsila i bungo macha abuiton nangdi kaidoribano hogsik makholama takhibado nangnara angang macha adudi magi thokpa adumak leiri khangsinadaba saduna thaimei adusu hena singnabadi pokhiri usina oirangbanida atu yengo tu aina purakliba mangra angan bani nangi sana bani ko se asi saji se asi hayena thaimei ado mahangna purakliba mangra angan bado angang duda pizagi haidana angang adugi maya ado khara kathu ali madam sida angang ado makhut masa hairamba ado chap lepi aduga makhut masa ani duna thaimei na pairiba mangra angan bado tap launu mulli aduga maya duda pulap hupchinkhri grow sai thaimei su angang adugi mataududa kigadra hairaga hena dum nogla i haima kaya adunoni mading sai makai lamlaba chani dana saro nangbu phungadro ising khara pura ura angang macha ado thaimei na hairibado khangmagi matagum mangak adu hairi i ho phare adudi horen sak loiba ngairasiko sak su amuk sagadabani matik miyai leiraba angang adudi yamna haraubagi maungda phamung aduda amuk lephatlaga fan songaga sanai thaimei na masi angangse angang ateigadi khara manaba walida natragana picture-abasu yamna singba angang haibado soidana oirangbani mamit manasina marolama laukthok hek lauradana kufet kayada nungsiribano yengoni bungo macha tagani nang phamangda kumba ngamoiko angang macha ado phamangda kumthagadabagi mabuk ado sithare i thaimei na angang macha ado pai tawbaga nang haudri angang ado phamang aduda long na haithakri aduga laimaida bhop launa tai thaimei su ngahakti pakatpana macha ado angang aduna tawibado munni yengi bungo macha nangdi soktabra phamangda tariba angang ado laukhat ki haidina tarakpada angang macha adudi ki haidina nogla i yengoni tawrisi kapkadra hairaga nokthora ibase kashu tawdraba natro asi haidina angang macha ado pangphali ashomna malia adudi mamana pirama singbo madu thongna isau langli aiko yum masigi makhada lainingdrabani imani na tawribasina khajiktang hairuba yadi lighting ni maramda sungthai thajabiba nati aina sauningakdana thawri yalaga siniko masilda di chori mata masida thaimei adusu angang adu pamduna sakhumna sanga i aibema nangbu sakpu loidribro imadi sakpu yamna lamleda bungo macha sisu sak yamna lama mali masa si tumina layo ngai hak yadi maliana ima adu masakhangdaba angangdo to yena khadra kenu langthu usu ayamna sauni thaimei adu maram isa sadana masano pida mamit adu khana yengi karino nangna hoji khairibado gyan tadriba angang macha sibu langthuko khainaga chalo nangdum yumase thadokuna satkro mamagi akanba khaya sitabada maliado tangak mama de yengi mama na pamliba angang macha adu mamit adu iraw lauduna malia tamni yenga i makhoi anigi mataodo malia de tasengna kiri maliana ima karino nangni yenglibam idengdo thaimei ado sakado thunu loisiloko ai gada lairuge prep thokri wahai ke ase haidana maliana sounding labasu safum khanglabagum ka hena wa makha tarudri mahaki loisingdaba hinjang thonglibadusu loisili
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯆꯥ ꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯀꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯚꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯀꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯍꯨꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯨꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯁꯥꯠꯂ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯣꯜꯗꯣ ꯇꯝꯂꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯦꯡꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯐꯦꯡꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯩꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯣ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯄꯗꯥꯔ ꯑꯃꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯖꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯑꯣꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯇꯧꯅꯔꯕ ꯁꯥꯠꯂꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯥꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯅꯣꯏꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯥꯏꯃꯩꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯇꯨꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯦꯠ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯁꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯪꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯣ
maya adu launa ka thokduna maya adu da adumak umsinkhri aduga purok sai usi adu phatraba angang adu ki puknungda takhri usi adu sabaga masado khegalai yamna hauna sabagi mongni tawribado ihan hanbada phatraba angang adu khongthang semi aduga malia ki ka tamna sangadabagi khongthangakli padar khalibado tapna haidu i aduga tapna khongthang adu fajan malia ki famang tamna sangai adubu kankhal adu fajana thadaraga yeplaga tomki bana life fataba angang aduna malia dadi changbangam khitri adubu famang adu da fan chongi kari gumbada malia bu mikau thagauru i tabra thuro ai nangi famang ne lao sanasi lao hagolo adubu life fataba angang asina fana kana kaurabasu malia dadi isi sikai adumak tum thakri karimata khoimai hairakidri yumduda lairiba taibang oiba aniyado isi sikai tungkhraba matamasida life fataba angang ado yumasigi sinma thungna tuk launa question cheli kai gumbada sajin chaya asida phan songkhatli adubu angang fataba sibu sanaba lanmaina hairakiba silladuna makhoi mama masa asi karisu thudokpadi taukhiri asumna matam so hogjin kibana haujikti nongalamdagi matam yauruklabada maliagi mama thaimi yado yawlai adubu mahaki manakta angang masado lairamdri khaino pungo masado aina ngarang kolaga tumkhibani ko aduga mahakti kadai sakhrabano satpaju fajana haitaba mahakna mamli tawriba nongalamdagi matamni asomda angang masaduna yumadugi sajiladuda makhong adu yan tharaga hai dina sanari thaime yedusu hagolakli adu kaadugi akoibada koyeng yengi bungo macha nangbu kadai de laiki lao nongalamda yauri ngayakta oirabasu tomulao othokpagi matawni wakhal soibi amagum tawriba angang adugi sumat yaiduna pungsum songkhibana mahangna kaurakwa khonjil adu maliani ihan hanatari malia so mikap thorakpa oibana maliana kaino ima bunga urabo nungalamdai matam sidabo angang adubu koika koribado ngarang ima ga tongkhibadaini thaimaina hai nangna kari khange nangi tumpham thokpa tumina tumu nangi na thongnati thaimegi khonda aduda malia adusu wa makha tadri masado oirom amuk tumthakri nongalamdagi matam oibana masaadusu inam nami asomdana thaimaina kaurakpa makhol adu tabada angang adu laimai thakta fallauna songtharai aduga tuk thaimaigi ka tamna sensilai thaimaina famang aduda lepaga laibada ubada angang masado hanagi nungsiraba angang adugi saktamda onkhri aduga sansaraga thaimaigi ka da tapna sangai thaimaina bungo masa nangdi adu lairiboiriko lao angehak to masi nongalamdai matam yauri ngehak lairabati nongalaglagadabani lao ngehak ta oirabasu potharasi asi haidana angang masado thaimaina lokotuna mahagi famung tamna pushanduna makhoi ani ado hipthakri angang adusu yamna nuksiba amagi mo mamit ado tamna ushali thaimai adusu adumak hipthakri amaromdana tolen hoigi imung ado numidangi matamda ahingi matamda lighting khoiramnabagi tamak thaurang paikhalamba adu mai pakhidri maramdi mahakna sanaba life fatabado mahakna haibadi inbado numisidadi mahakna faniam kaurabasu la u haibi yakhidri laimu adugi mateng natrabadi haujik makhogi khollasida awa ana kaya tahaliba matik myai lairaba layado laksinbadi oithoktabani adu mahakna fana kaurabasu la u yakhidabani na upai laitri makhogi imung manung adasu adumak ahing adu potha kibana haujikti nongsungan thorakli toleni ngantana mi khapthoi aduga famung aduda makhong yan tharaga fami wakhal kaya nungai jadi mahakna haibade inkhiba laimu odo ngarangi numisida lao ko ya khidabuda wakhalna phumangnari aini ngarang ahing hanjan kawbasu mahaku la khidribedubo mamangi matamdadi aina haiba khuding aina kaw matamda mahangna soidina maki lakani haiduna malem ima mahakpa panduna wasakhibani ko aduga karigi mahangna rang laktriba
Oh, mahak yaudravadi. Aina tawgi khaliba thabak asi. Karamna mai pakpa ngamgani. Onthokpanida. Aigi laibak asi. Ima ipa amadi Lucy mamangdasu. Sopa ikaiba nangbaga. Sak manarabako. Asumna tolen wakal khalingai Lucy adasu hagolakli. Lucy na. Ibung de ahinga tumdraba mali. Karigino ibung. Aduk yamna wakal nungaitribado. Lucy. Aina ngarang kawuda lakhidu layado. Kari maram laibigino haibado. Ay yamna khanglingli. Mamangi matamdadi. Mana aigi ifamda wasak lamani. Karigumba laktrabadi. Malim ima mahak na saraga sige haidana. Aduga mahak ngarang laktribado. Karigino haibado. Aishu sak saba khangdi. Nahang na aibu lan lauramadi yai. Madu aigi iraldi natego. Lucy na. Ibung. Adugidi thoina wakal waruganu. Aikoisu karimada khandeda. Phari ibung. Haujikti nong sungalakli. Ibung su sha singdok piruro. Aishu hagwatnaba tawragi. Asumna Lucy amadi tolena dusu hagwatkri. Asumna tomong amadi tharik tha. Ayung anta hagwatuna. Makhoi yamagi inkholado. Tawthoklaga posay thanabuidamak sem sari. Tolendi mama ampagi mamangda mamai utkadabado. Ikaiba amadi yauri. Mamai adu non thajaraga. Mama ampana pot hariba. Inkhol matoladom na thori. Tolena. Baba. Ima. Ngarangido. Ainadi thamoy singna kausabani. Adu mahakna lau yakhidrima. Madugidamak babagi imaganasu lana laurambadi yai. Adubu ai tasengnamakti sinthibadi tawkhidabani. Horen numidang amuktagi yengjagi. Nasana horen hajaribasi. Masi matangdi. Ima baba nakhoi ani yabiyuko. Tumunga tharik thagasu mamit yengnai. Tumbungna. Ibungo. Ipa khoi na karigi lana laugadabano. Ipa khoi nahakpu thamoy singna thajai. Phare. Hore numidangsi. Ahing sabukta amuktang yengjaro. Namana pai khoi ani nasu sagi mating ngamni khai pangani. Asumna tolensu mama ampaga pumen paumina jai. Amaromdana thangnaba khuldani. Maiba tolana dusu ayuk yenda angan bahagutuna. Masadu sajin tauri. Ngasi ngarang ngasi mahaki wakhal asi. Inaw nakthokpugum tauri. Tolangi nupi ibelayado sumang matonda mapuro ibana. Sajal tauri bado yamnang ang yengjari. Ibelay na hai i. Makhoi pabasi. Ngasi ngarang sidagi. Haksang sajin tauri basi kariga layrabagi. Aidi mahoksaga manadabasi ubada. Wakhalga lampang pungkhan na khaleda. Tolhan na. Hanubi. Kari wakhal no. Hanuraklaba matamasida. Nang langpang khalibadubo. Ibelay na. Khangdi aidi. Hanuba kayasu nupi lon biyawi. Aduna aisu makoy pabasi jinari bani. Tolhan adu phak nokthori. Hera nupi nang so haiba yai haina aina tawadabasu laiteda. Isu sauro matamasida aina amung pakhang masa magung ngaksen narugudro. Nacha namugi mangdedi hairakanuko. Hanu thangda sob ikaiba amung nangani. Asum tawna matai manaw ani ado harau wari sanari. Matamasida tomaga sawagado makhoi gi thongal alomda lakli. Makhoi ani lakpada ibelay ado noksera mamaithong ado khangan hanjin khri. Aduga masilbal ado khara singtheklaga. Tu makhoi baba yengu. Thonga alomda nangi hek loinaba pakhang masani si lakli. Aidi onthokna nungsikhire. Makhoi ani si karibu laidana hanuba siga loina ribado. Asi hairagi ibelaydo khut lauramlaga yamungda adumak sangkhri. Tomalga saubaga su ibelay gi tawrama matawdo ubada. Makhoi ani su changadabado ajiktang thoktok sai. Adubu ibelay ni imungda sangkhrabada. Hathu atu tomalga saubaga do maiba tolangi manakta somang matolduda perprep sanga i. Tomalna mama ado hogsi ngarang hainakhibado tawba yaragadra. Aikhoi imasu kaithal sakhri. Sangan sarga sakhrabani. Chawban hairi i. Mama hogsi hektamak salasi. Matamsi sapsari mama. Onthongnasu matam yamna fangkhargadabanida. Itawgi imadusu sangan saraga adumak sakrabani. Tolhan hairi i. Ibungo hogsikti nganmandra. Kuiri nongan gibasu. Nangi mamasu ngantan hawatlaga. Haksang sajelasi tawram libasini. Kada digi saknuda. Thabak adu tawbadi ibungo. Tarai tawba yaba natido. Puka hangaga. Tarak tawba yaba sunati. Sak puk thana sarga tawudabani nibungo. Nakhoi anibu sak pusarabo. Tomalna. Aidi mama. Sak sari.
ngasi di ngantan hawalaga do mak imaga saminarabani itauk sauba nangni saraklabra saubana mama aibudi sak sadrida ado pharine dudi mama itauk ibani su ai horel sak to oga dumak laklagi aduga mama su chak sabiramlo mama sale ine do thoraklabadi asamu wathi waso shoyena ngangmutari asale mama tolhanna salo ibungo hore lauko nangi nani si aidi hainadrabani wa yamna ngangin hebungo karimata hena khalunuko nani na ngangbabu kaino haujikti tomala madi sauba adasu thongalom da prak thokri tolan su haksang sajelado tawbu loiratuna imungda sangkhri haujikti sak tokpugi matam haibado oirari sak toklaba matung tolan adudi sumang aduda koina satuna tomala madi saubado lakpa ngairi matam asimaktada tomala madi sauba adasu tolan oigi thongal adomda prep sanga i mama salasila ine do thoraklabadi yamna tankri salase mama tolan adusu magi pugada posai singado loina mang loisilaga khaw adu yadaga shumak sida koise satun leiram libani ngasigi numisidi mahakna sakni haiba thabak asi mahaki matu masa amadi mamok singdasu karimata hairam takam manati prap makhoi ahum mado thongalomna thogla i makhoi na thokhribado mangol du da ibelai makhwang metuna yengduna lehui kaya dununi yuni masigi hanuwasi matang matamisa sa dekai hanu thangda pakhang anisiga pulibani ase phai nang haisini asi hairam lagi ibelai ado yamungda do maksangkhri ashomdana makhoi ahum adusu tomal hogi mayum ado yaukshlakli mirak narak yenglagani changak libadasu laika yimine karigum okhrabadi khongul lirakadar haibagi wakhalda masana fataba thabak ama tawrubana thamoi singna thabak ado pangthokpadi ngamjadi asum changlakpana tomal hogi mayai ka aduda phaksang tharaga makhoi ahum ado phammi amaiba tolan hari ibungo tomal haujikti thabak asi hauba yare bungo adudi nangi mamasu posai kharadi purakpani nangi mamana puraklibasi nakhoi hana khango se ai khawdi yaurak lebasi yengo ihan hanbada kompak magi khawdudagi laukthor i chaubana hera mama lai khurambage pose purakadra hairaga kompak asina kaidogloino mama sidi hanu thangdako sauwa ado saubagi maungdani kangluk libado tolan hairi i hera ibungo nang sungai khoda aina puthorak libasi hawda ngai aigi khaosi mapon masai suni yauba khaw haibado aigi sini nakhoi sauki nuni nyakte tapthako asumna tolan mana puthorak liba kompak adugi mathakta mahaki khawdi yauriba pose singado mathang putoktuna thammi pochai singado ubada tomala madi saududi ngakpana khamthingkhri ihan hanbada tolana puthorak libado angang masa amagi mako ke sarugi sarukni puthorak libado aduga akonbada miyoibagi khogi tangmi saru asangba adu phini yomsillaga puthura i adugi iroi loibada puthorak libasina toloibada lemhauba miyoibagi ut aduni puthorak libado chawban hai i mama kaino mamna puthorak libasibo masibo kaida sijinagadabnu mama aidi wakhalga lamba phangdrida mama ai kibu kisileida ikhut mangna mi hatlurabasu mama gi asigumba mong matau sidi yengba ngamdri haibani mama tolhanna yebungo nakhoi su nupari thokidri aidi nupa malurabani nakhoi ani esi adubu nakhoi di nupa thokpadi thoklamdri phari nangi mama na haiba khudingmak loinamak yagadabani haujik nakhoina tawgadabasi pizit phigai khare yomsillo aduga fajaraba pukak sauba laidibi ama pudak sida sagat kadabani haujik panthaba tawraganu madudi nakhoina saro tomalgi mamagi kada tomalado prep changsinkhri aduga mamana inba inafia ma puthori inafia duna laidibi pukak sauba ama sari yasin jarga tomal na hai yari adudi bungo ngarang angang adugi mangak samlen kiba ikheng ta khiwado ikheng adu puthoraklo haujikti ikheng adugi mathau tari tomal mahang lona thamjaba sikhraba angang adugi ikheng ado karigumma patra amana haplibado puthorakli aduga maiba tolangi makutta sinari maiba tolanna adudi bungo sawa
ngarangi lairik ado nangni nasada yaurakpra madusu puthorau lairik adudagi karigumba wahai khara padaba yadabani puthoroklo maiba tolan ikheng ado makutna pairabada haujikti mahaki porakliba kompak azawududa phina saba laidibi ado hana thammi kompak adugi mayaida aduga mahakna porakliba saru singadusu kompak aduda loinamak thammi iroi loibada ikheng ado kompak aduda haijeli ikheng do hek haijinbaga mi poloi khibagi aremba ud adusu kompak aduda saisilli ashumna saisinbaga tomal lairik adu phaglai aduga lairik aduda yauriba aruba lairol singado masilda solai ashumna solakpadani tomal hoigi mayumgi akoibasi nungsit kana silakliba nungsit adusu yamna kana silai tomal amadi sauba ado masadu thakthangni tomalna mama kaino aikhoigi akoibada mahok saga manadaba nuksit kana silakliba sibo yumga si phaaga paigadaba malida mama kamdauribano tolhanna nakhoi ani wa nganganu tumina layu aina haujik tauribasi namit kuptana yengo makhoi ani do tumina lai haujikti maiba tolhana do lairol sing ado sonma loiraba matung mamit ani ado uisan makut ani lonaduna kompak aduda maru lukna khurumi makhoi ani di maiba tolangi matawoduda pungang akri makhoina hana lairik asida yekliba layek singadusu tolana tauriba sidi masiga manaba amati yekti adu makhoi ani wahang kaya hangningabasu machiladu fazen wa karimata ngangdi tomina tolana tauribado yengdunu laizari maiba tolana do mamit adu uisan adumak ma ki mangda thamliba kompak aduda maru luk makut adu tauduna khurumduna laikri mata masidani akoibda nuksin akoi silambado sap amung lepkri aduga tomahlogi imung asida karigumba pochai laimaida taduna kaibagi makhol ahoba kaya amasu akoyo sinma thungna tari tomala madi sawdo masadu thakthangni itaw kaino tawrukliba sida itaw ashumnani makhoi ani ado masadu thakthangni lairi matam side ikhanga ngauda tomal hoigi laika asidagi karigumba manilama phang kari manin karakpado maiba tolana ihana uri maiba tolanna ibungo tomal chauba nakhoyani na sadu pakhatlibado madu phathau karisu tawroi nangi mamasu nanakta lairibasidi nakhoina pakhatlabadi kodong thiba thokpra haibasu nangi mamana haiba ngamdi nakhoi seksilu koibungo ashumni hek hairakpaga tomal hoigi laika asidagi ngarang makhoina hatkiba mangak lenduna hatkiba angang nupa masado makutta thang suriyama pai mayai ka asomda makhong adu leibak ta dabi paithore angang adugi thawai mirelado fiba madu ubada tomala madi sawdudi loikri mamit adu uisan tawribado yengba ngamdraduna masado adumak thakthang niklagalairi angang adugi thawai mirelduna makuta paiba thang suriyado angang adugi mangak samado lenkhiba thang aduni thang adusu angang aduna phongkhiba mafam madu adumak phumkhrabani adubu tomal hoigi imung asi makhoigi yumlai oibadasu makhoina fataba thabak kaya tawrukpana imungda leiba ngamdraduna adumak mapalangda thokri maramasina angang asig ningamdraba thawai mirilasina laika asidagi thoraklibani makhong leibak taadana malangda payakliba angang adugi ningamdraba thawai mirilado makuta paiba thang aduna tomalamadi sawbugi manaktam ashum tapna paisilai makhoi ani adudi mamit adu uisan ni agalaikri matam sidani maiba tolan manakta lairib lairik ado phatlauna paikhatli aduga sena khara kanglaga lairik adudi yawba matik miyai leiraba lairolado masilda soli aduga angang adu tam phu haiduna kamsilli ashumna tawbadagi malangda paiduna tomalamadi sawbugi manaktam paisilakliba ningamdraba angangi thawai mirilado saplepkri makhuna pairiba thangkalama thangado thadarai aduga tolhangi manakta paisilai tolhangi mamang aduda malang aduda angang ado koipai paiduna lairari tolhan hairi he ningamdraba thawai mirel karigino nahakna thang adu pairaga aigi inakta lairiba makhoi ani asibu halegi hayana
ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯥꯂꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯣꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯑꯣꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ